leiksins var íslenska liðið talið sigurstrangliði aðilinn en vel hefur gengið í leikjum gegn Pólverjum undanfarin ár og Ísland hærra sett en Póland á styrkleikalista FIFA. Pólska landsliðið var nála því að komast yfir strax á 11. Mínútu leiksins en Fanney Inga varði stórkostlega í tvígangi í marki Íslands og sá til þess að okkar konu lenti ekki undir. Íslenska liðið var meira með boltann í fyrirháleik en gekk þó ekki vel að koma sér í góða stöðu fyrir framan mark Pólverjanna framan af og voru það gestirnir sem áttu hættulegri færin á þessum tímapunkti leiksins. Það dró hins vegar til tíðinda á 42. Mínútu þegar Glódís Perla átti mikilvægan skalla á Bryndísi Örninn á teig. Skot hennar átti viðkomu í varnarmanni Póllands og endaði í netinu. Ísland 1, Póland 0. Stelpurnar okkar settu fótinn á bensíngjöfina og innan við tveimur mínútum frá fyrsta markinu tvöfaldaði Diljá Ýr Zomers forystu Íslands með laglegu skallamarki eftir stoðsendingu frá Sveindísi Jane. Glódís Perla var svo nála til að bæta við þriðja marki Íslands rétt fyrir lok fyrirháleiksins en Kinga Semik í marki Póllands var vel á verði. Staðan 2-0 Íslandi vil í hálfleik, frábærar mínútur hjá stelpunum okkar. Sóknarþungi íslenska liðsins hélt áfram í seinni hálfleik og bar enn frekari ávöxt á 67. Mínútu þegar Sveindís bætti við þriðja marki Íslands með vel útfærðu skoti. Þrátt fyrir afbragðsfræði í kjölfari reyndist mark Sveindísar loka mark leiksins. Ísland hefur vegferð sinni í átt að EM-sæti með 3-0 heimasigri og frábæri frammistöðu í þokkabót. Og það skammt stóra högg á milli á stelpunum okkar. Nú heldur liðið út til Aachen í Þýskalandi, þar sem framundan leikur gegn ógnarsterku landsliði Þýskalands á þriðjudaginn kemur. Tækifæri til þess að byggja honum góða frammistöðu í leik dagsins.